Mbaulo zo kauha. Mwambie mjomba mpaka zakia. Kwa hiyo kana paro de monte. Watu, ile ya jiheza, tafsiri ni Mungu. Ah, katolea. Bwana harusi. Rashid. Salam alaikum. Salam. Yes, yes. Yes. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بسم الله على بركة الله. الفاتحة. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في كل وقت وحين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء همومنا، وذهاب أحزاننا، وبركة في أزواجنا، وبركة في ذرياتنا. اللهم كما وفقت أهل الخير للخير وأعنتهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله وكرمه تزيد البركات، وبحلمه وقدرته تشير البريات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi waheshimiwa wa mdji wa Moroni, kwezi watukufu mwanguha harumwa mdji wa Mitsamihuli, wazalendo mwalawa harumwa ze ntsanantsa mbali na mbali ne masiwa, madhwamana wa daula, wa djana, wa leo, heze daraja zanyu zontsi pia, maulama wa dini, mawaratha wahe mitrume, mashababi kama ya leo na maudu, wadzadze wa kheri, nane mabanatil fakhari, manawiri shuhuli, tengwe djitukufu la maisilamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ha mwando ngarudjo tsaha swamaha, holiho nde ze dakika zengeza, harumwa wakati kao ndo rakazizana. Sha rangu nyi wandru watukufu hakuu, ngamina yakini ya ukaya, ye swamaha ikubaliwa, ha ukaya, zitsoku kaliono ndrongo ntiti. Kwezi watukufu, eka rilawa Mitsamihuli mdjini ridja Moroni, yapvo tsi hamba ukaya, rilawa Furahani, ridja Uzadeni, esa rangu zamani, Mitsamihuli mdjini na Moroni, inu midji mili ya uwandzani, na pvo ritsowa umani, Mnyezi Mungu ndo ripvuwa na shetwani. Kwezi ribali ya kheri djo dahoni hunu, ribali ya utukufu, ribali ya sheo, ribali ya mwana wa hindru, yazalwa ni wandru, yarahwa ni wandru, yadjiliya wandru wa za hindru, harumwa le daho djitukufu ikao, eka rilawa Mitsamihuli mdjini ridja Moroni, tsi bahi ridja ho Mtsangani, ho Shundani, ikao ye makati yanu apvaha le daho lo ngalidjihundra ho Mangani, yapvo tsi hamba ukaya fedha iumu dhahabu. Kwezi baanda pvatsahwa hadja ho dahoni hunu, yakubaliwa pvatsina uremwa hodja, na si ridjo ukaya linu daho la hudja nde mana rahadja, baanda yapvo pvaparihana ifungo sha siri, usiku wa leo yinu ridjihundra harumwa ye wadjibu, ya ubalia Abdallah Mmadi, ridje ritekeleze ye ahadi ya sharia yahahe. Usoni mwe mdrumshe wahahe Hanan Said Swalihi. Kwezi, kabla raha redjamba iza ripveha pvanu nde she itrendwa sha ndola, hena mdru yema pvahanu yawahimisiwa. Abdallah Mmadi hama nde namna nazamba, woyi mwana wa wandru, isa woyi mwana ya kuhamisa mhuli ho Mtsongole wo Bandriza, yadja ho Singani, yapvo yo hamba fedha kwezi mudhahabu. Kabla kwezi redjamba eza ndrongoo ikao ndo razibala udja pvanu, yo wadjibu ntekeleze wandru ikao wanika ye fursa ya dhahabu yinu, nihime harumwa ze wadjibu tukufu zahanyu, ntekeleze ye makalima ikao Mwenyezi Mungu ndo riwaswilisha, riyambe heli ya lazima. Abdallah Mmadi Djae, harapva ha mwando ne famille Amir Bakar, ikao nge wakili wawo ni Bakar Charbon, harumwa mdji wa Wani, harumwa lesiwa la Ndzuwani, na mtukufu wahatru Abdallah Sande, préfet du centre. Hapvili, ngapvo ye famille Said Djaffar, ikao nge wakili wawo ni Mze Baba Djabir, na mtukufu wahatru Said Mohamed Mboshezi, udjulwa ha le dzina la Bokelo. Ngapvo ye famille ya almarhum Swaliha Mmadi, ikao ye mdru ya hantsi tarehi ndjema, esa hakaliwa liwa he le jera la Mitsamihuli, ikao ye famille nge wakili wawo ni Shihabi Mohamed, udjihundru harumwa entsi ya Farantsa, na conseiller Shamsuddin Suri. Ngapvo ye famille Inyamwa Mhunga ikao nge wakili wawo ni grand notable Mzali wa Abdallah na grand notable Abdul Karimu Mze. Ngapvo ye famille Shabana Mmadi, iwakili wawo ni Alhadji Yusufu Mmadi, grand notable. Ngapvo ye famille Mmada Musa, iwakili wawo ni Kasim Abdallah Mondoha na ambassadeur Mahamoud Swalihi Lamartine. Ngapvo ye famille Mbadjumbe, iwakili wawo ni Yahaya Isa Kasim, notable ikao ngudjihundru harumwa entsi ya Farantsa makati yanu. Ngapvo ye famille Mwe Hamadi wa Mbadjumbe, iwakili wawo ni Darwesha Habudu, notable Mitsamihuli. Ngapvo ye famille Saidu Hamadi, iwakili wawo ni Tepeche Mzamani, directeur général mzamani wa comptabilité, bwana Hamdi Mohamed, notable Mitsamihuli. Ngapvo ye famille Said Ibrahim Said Abdallah ya Moroni na Washili, iwakili wawo ni professeur Yakubu Mohamed, notable Moroni. Ngapvo ye famille Ferdinand Emblo, ikao nge wakili wawo ni professeur Ali Athumani, notable Mitsamihuli. Ngapvo ye famille Hamid Abdallah Sharif ya Mtsamdu ya Ndzuwani iho Shitangani. Ngapvo ye famille Mmadi Djae ikao inde famille yatowa ye mbaba wa damu yazaya bwana harusi, iwakili wawo ni mze wahangu grand notable Abdou Shaibu Ledja Mitsamihuli. Kwezi watukufu wanu hama nde namna nazamba, warinika heri, warinika utukufu, warinika sheo, warinika mwana, rimbaliye udja ho dahoni hunu, na wo ngwaona twamai ndjo ha Mngu ukaya kana uwa mihononi. Yo nde mana ikao wasiya ngamhambiyo bo Abdallah mwanama, andza fanani, wanani, bo wamtamani, mahaba yakaye handani, bo udjo dumu wandzani, duniani hata mbepvoni. Mana ye heli nifikiriyo, amfikiri uka hosoni mwa handani, we kuna badala, na inde mana ikao wamdjiliya kasulala, hama ye masihu mwezi bwana mdzani katsukuwani. Kwezi, osiku wa mbashili wa ntsengo djao, na nde siku ridjomwereza kema udjo dahoni hunu, na nde wo djumwa, kayirire nde haraka mbapvi mana zinu hongizo zindji. Kwezi apvaha yinu ngamdjo mpara ye mdru ikao ndo yabaliya, na nde mze wahatru Abdou Shaibu Bedja, yabaliya ye mahari yahe binti na harusi wa Abdallah Mmadi. Tafadhali Bedja. Ye mahari bwara la dhahabu. Le pambo lahayo 300 000 francs. Ezi zigelegele zaho wadzadze wa hayiri, mana wili shuhuli, na zizidi ba ngamdjisao, tsi ba ngamvuliwao, na zilo pia nde mana shuhuli ndjisao, 200 000 francs. Na ule mafundi kao, Abdallah Madi hakadiriwa ya kade udja musiku wa leo, ngaruomba Mwenyezi Mungu yamalize udahoni hunu, pvo yadjoka mbaba, hapvo yadjouzaya lele, yadjake mbaba he fasiri ya Shingazidja, na dapvo yadjorende hano tabu yo kangwa pvendze, hayizo ngarikazo yapvo, no karisuka za pia siku wa leo, sha ngariziyao leo hata siku wa sa tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Kwezi, kwezi, kwezi. Watukufu wa mdji wa Mitsamihuli mdjini, watukufu wa masiwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ungwepvendza ndja djimisiwa pvanu ndje na ndrongoo zindji. Itsondo tsoka nidje na shukra na himda. Ngwadja redjeze ndjema kangwa pvendze. Esa, e hadisi ya wa Moroni na Mitsamihuli, inu hadisi ya mahaba ya randzi hale nayi. Apvo nge, inu nde hadisi ya misi na shango, o uzimu yakayao. Esa misi na shango, kutsudo shughuli ya mfi ya mrenga na balafu mzungulia mtsayi. Bayi nde hadisi yatru ya Mitsamihuli mdjini. Moroni yatsudo shughuli ya Mitsamihuli ya mtsayi, baya mtsayi wetu leo mtsayi. Shukran lillahi. Ula aredjeze wema, aredjeze watima, aredjeze mahaba yatru na mdji unu. Apvo nge, wandru ikao ndo wandru mabani. Wandru ikao ndo wandru mabani, tsi rumwane le daho la Shudani. Ikao le daho la Shudani, le daho la Menya Matwibu. Le daho la Shahada wa Mansabu, wa Mansabu wa Sindakari, wa Sindakari Mfaume. Apvo nge, nana lindele daho la Abdul Karim wa Swalihi, wa Swalihi bwana yenu. Wa bwana yenu Hassan. Nana wadjau lindele daho la Liamani Swalihi, wa Swalihi Mwamba. Yapvo, ungwepvendza, wandru ikao ndo wandru mabani, wandru wendji haku, haku, haku. Esa, ungwepvendza, emwana wekana kudja masaboni. Sha hadja harumwa wandru ikao ngona muongo yapvo, wadjo mpahara, wadjo kanaye, inshallah taala. Sha udauni hunu, riana wandru ikao riwavumbua, oritoshiza sontsi pia, pia, pia. Apvo nge, udauni na shadi hunu, eka tsivumbua Sheikh Swalihi Abdul Karim, ne mwananya Hassan Abdul Karim. Apvo nge, nele soha ribaliya wenandze, Burhana Mrutsaye wa Mrutsaye Shwezi. Yapvo, oka yapvo, karitsina ratsuvumbua. Sha pvo he pia yaho wananya kama uhuru, he pia yaho wababa, he pia yaho wadjomba, he pia ya mazimeji. Wamba nimwambieni, mdja hanyu mwa Mitsamihuli, ngamdjo usihwano, inshallah taala. Amba ngaya mdjo unga mndru yapvo, holiho litso dauni hunu, no mbaba wahe mwana hatru. Taisiri wa Ahmada Swalihi, ngwadjo undru malume ndjema, yali wasilirwe kamwe pvendze, no mbaba wahe Mohamed Ahmed Othman, secrétaire général. Ikao nge pvanu. Wa, labeka. Apvo nge wadjau, wakutsao, ikao ndo na mwali wafungwe pvanu. Kamwe famille ya Nyamwaduntsha. E famille ya Nyamwaduntsha inu, itrendelwa ne mtukufu, grand notable, Mohamed Swalihi, wa mdjini Mbwani. Nana wadjau, e naibu kadhi, e naibu kadhi, Shah Yusuf Ahmada, wa mdjini Pvanadjuu ya Itsandra. Na wadjau, bwana Asmani, wa Madame Fahaya, wa mdjini Mtsangadjuu. Apvo, wahundra wala ikao, dakaza na wafunguwe, wandru djo kanywa ina wafunguwa, wakubali ikao wafungulwa, wale wandru wafungulwa wontsi. Wandru wamba, wandru wapveshani marahaba, marahaba, marahaba. E mwanangu akorungwa pvanu mbele yetu siku ya shilwatsi. Apvo nge tsina na shilwatsi. Shelo tsoka ngarombe yaye mwana waye akarudjila pvanu, ngwadjaliye yadjake na ndrongo one kangwapvendze. Nezo ndrongo nane izo, izo nasa mdrume wa manane. Ngwadjaliye yake mlimi mwasi. Ngwadjaliye yadje ado handza no handzisa. Ngwadjaliye yake wanyandzo sa bondeni. Aba kapvatsi mabondeni, shela tsoka pvasa katu. Inshallah. Ngwadjaliye yadje ake mdrume wa urenga andro na udorenga wa ruro, wo marengweni, wa mafamikum, wassalamu alaikum. محمد المصطفى الفاتحة. اللهم لا ولا ولي. الحمد لله. Ijengo djo vuliza, mkawesa, Fatiha. اللهم بارك لأهل هذا الدار. بارك لأهل هذه وبارك لهم في أزواجهم، وبارك لهم في ذريتهم، وبارك لهم في كل ما رزقتهم يا رب العالمين. اللهم افتح على الخير قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jazira, si. Wana wa Philips yao. Ngari profiter wo pvanu rambe ukaya warilunga en direct, ya ukaya omtwalaa wa Madame Natacha, ngofanyishihao leo kwaye. Omtwalaa ngodjo fanyishiha leo, kaudjanulewa. Omtwalaa wa Natacha, ngo kwaye, rangu robo saa shenda wa nusu za djini. Yapvo rika omlani mlo en direct yapvo. Ngamdjo dunga omtwalaa wa Natacha udjoni, kamwe pvendze. Okwaye te famu. para jibala. Para para jibala.